Na mataka ni siga ni qaqa, na siga ni tucake tale. Keimami dabe saka mai ki na nomuni vale, e ni nomuni vakabauta. Na veika a yaco mai na gauna oya, keimami vakavinavinaka ni ko ni sa rawa ni voleka kina vei keimami. Ni sogoti vuravura, ni dolavi lomalagi, ni vakatara na soqoni oqo mai na kena ivakatekivu. E loma, veika e qaravi kina me lai cava, me lesu i ke me vakila ni me rawata na kaukauwa, na kaukauwa ni nomuni tucake tale mai na mate. Me kemuni curumi vuravura kina ena loma ni macawa sa tu e matai keimami. Se e dua tale na ilakolako ni yabaki vou sa tu e matai keimami. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. O ira era waraki Jiova era vakaukauwataki tale. Era na cabe cake vaka era vakatubana vaka na ikeli. Era na cici ka sega ni oca. Era na lako tu ka sega ni malumalumu. Ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, sa veikidavaki saka tale ena tikotiko ni lotu e Montgomery. Turaga na italatala, tabana vakaviti, turaga na ivakatawa, vakasaka tale ga kina na matanitu vanua, turaga sa qai Kubuna, turaga bale na Vunivalu, na marama bale na Roko Tui Dreketi, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Sa mai wili saka me dua na vuvale, dou bau na kena ivakatawa, Jisu na Luve ni Kalou. Sa vakavinavinaka ni da lako curuma oti mai na macawa bibi, 40 na siga, 40 na bogi da lako voli mai. Veika duidui. Eda vakila, eda vakaukauwataki saka tiko kina. Se cava ga e sa vakanuinui ni sa da rawata na kaukauwa, kaukauwa ni tucake tale me da na curumi vuravura na veisiga sa tu e matada. Kidavaki saka tiko na yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, sa vosa na kena kidavaki. Sa tu mai ga na veisau ga, vakamasuti tu ga kei na dau talairawarawa se da rawa ni rogoca na domo ni Yalo Tabu ni dau vosa. Au mai kerea saka tiko vei rau na qase, na vakarau ni vunau na macawa sa oti, dua na ivunau. Macawa oqo dua na ivunau. Takacaca nikua sa dua tani tale na ivunau. Kau sa kerea kina kevaka na veisau toka vaka na ivunau, sa koya beka ga e vakarautaki me noda na siga. Kei na ikarua saka tiko ga, au kerea saka tiko vei rau na qase, kerea ni qai vakaitavi wale ga o tavalequ kei na vakarogotaki tiko vei keda na vosa ni Kalou, se na wilika saka tiko vei keda na lesoni. Koto kina vei au na kena vakasama bibi. Na gauna ga mai a se vou mai yaco mai kina i cake, na gauna mai kacivi kina na vugoqu. Ia nikua na siga ni qaqa, na siga ni tucake tale, me lako tale mai ni cake, mai wilika na vosa ni tucake, na lesoni ni tucake tale mai mate. Bese ga e rua na ka na veisau, mo vakataka saka tiko. Sa vaka sa na kena levu. Sere me liutaki keda. Sere me liutaki keda na mataka nikua na sere 51. Sa da sureti oti na vavakoso, le tu cake. Vakavinavinaka vaka na Kalou. Na so na sere. Na so na sere. Na so na sere. Kerea meda gole vua na Kalou ena masu. Ki lomalagi ki na itikotiko tabu vakalou, tikotiko sau vakirokovi. Ko ni sa bula, ko ni sa tiko na Kalou levu, Jiova. O Jiova Nisi, Jiova Rafa, Jiova Salom, Jiova Sama, Jiova Jaire, na Kalou ni veivakarautaki. Vuqa tale na yaca ko ni kilai kina na Kalou, ko ni nanumi kina, ko ni rokovi kina, ko ni dokai kina. O ni rerevaki saka tale ga kina na Kalou, ka na bula me na kilai ena veitabagauna kece ga. Me na kilai tale ga ena veitabagauna kece ga. Sa i kemuni na ga na Kalou na Dauniveibuli, ko ni sa sega ni veisau. Sa nomuni tiko na lewa mai lomalagi cake, vuravura, na boto i vuravura, kei na veika bula kece ga. Me yacova na ivakataotioti. Ni sa vakabauti Jisu Karisito. Na siga bibi, na mataka ni siga nidai. Ko ka kunekunetaki ena Yalo Tabu, sucu mai vua na gone yalewa ko Meri. Vosota na rarawa ni lewa nei Ponitio Pailato, vakoti ki na kauveilatai. Mate, e bulu, tu cake tale. Ena ikatolu ni siga, sa lako cake i lomalagi me tiko sobu na liga imatau ni Kalou na Tamada kaukauwa. Keimami vakavinavinaka ena mataka ni siga ni qaqa keimami tu rawa kina ena nomuni serau ena siga levu vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu, sa vakavinavinaka tale ga na Kalou na Yalo Tabu. Na Dauveituberi, na Dauveivakacegui, na vu ni ka dina. Ko Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Sa i kemuni na lewe tolu vakalou, na Alifa kei na Omeka. O ni sa duabau mai na ivakatekivu e loma me yacova na ivakataotioti. Keimami raica na nomuni lagilagi, na nomuni cecere. Me vaka na sotia ena bati ni bulubulu. Keimami duavata ena siga levu edaidai. Ni kaya, sa dina ga sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Keimami cabora vei kemuni na neimami vakavinavinaka ni ko ni qai tukuni kemuni. O yau na sala kei na dina kei na bula. Sa sega ni tarovi Tamaqu wale e dua na tamata ena vukuqu ga. Ena yavu saka oya na Kalou keimami tu doudou kina na nomuni serau. Me keimami cabora na neimami vakavinavinaka. Vakalevu, vakalevu sara taumada. Ena nomuni tuvatuva loloma na Kalou. Vakavinavinaka ni mau curuma na veimacawa bibi, na gauna bibi. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nikua. Na itabatamata oqo na Kalou, se vei ira era sa liu yani, vei ira era liu vei keimami, vakakina vei ira era muri vei keimami. Ni we ni kemuni kuita keimami sa mai vakabulai kina. Turaga, na mataka ni siga nidai keimami sau mai me keimami mai cabora na neimami vakavinavinaka. Kaya na daunivucu, ke udolu na yame era vakavinavinaka vei, era masu vei kemuni ena mataka ni siga nikua, se na tiki ni aua saka oqo na Kalou, e masu kece ga ni vakavinavinaka. Ena iyacoyaco saka ni nomuni loloma, ko ni dui vakayacora vei keimami me rauti keimami. Duidui na vanua keimami tu kina. Duidui sara tale ga na kena draki vakayago vakayalo. Duidui na veika keimami lako curuma. Duidui na veika keimami sotava. Duidui na icolacola keimami calata. Keimami vakavinavinaka. Ena loma ni duidui saka oya na Kalou, ni veika keimami lako curuma, ko ni sega ni yali vei keimami. Ni ko ni sa bula na Kalou. Kalou yalo, ko ni sa tiko na veiyasana kece ga, ko ni kila na ka kece ga, ko ni rawata na ka kece ga. Keimami sa vakabauta, keimami sa vakabauta na siga levu vinaka nikua. Se mani yaco sara se soqo ni marau, se soqo ni rarawa keimami tiko kina, na veisoqo ni veimositi ni kacivi na bula. Sega ni kena ibalebale na Kalou, se sega ni nomu inaki kina ni dua e mate me keimami ca kina. Sa oti koto na nomuni tuvatuva, ko ni mai vakadinadinataka ena siga edaidai na dina ni nomuni vosa, koya sa vakabauti au. Kevaka sa mate, ena bula ga. Koya vakadua sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Na kena katuba ko ni mai dolava saka tale vei keimami na siga edaidai. Ni sa vakabauta na Kalou vei ira era lolosi ena veimositi, veimositi na dra, ni sa nuitaka tale ga na siga levu nikua. Ni da sauma tiko na nomuni veivakacegui na Kalou. Ni na soli vei ira na yalo vakacegu. Ni ra ko ira sa mai lobi na isulu ni veiqaravi, sa lesu yani na yalo ki na vanua ni vakacegu. Keimami sa vakabauta ni mo ni duavata saka tiko kina na mataka ni siga nikua. Se draki cava ga ni bula keimami curuma, keimami ia tiko ga na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka saka tale ga na nomuni lotu. Sa bula veitikotiko ni lotu, lotu vaKarisito, gone ni Viti. Se keimami tiko e loma, se keimami tu tani na veivanua era sa tawase kina. Keimami vakabauta na siga levu edaidai. Se cava na veika e kaya ko vuravura se raica. Keimami sa vakabauta na Kalou ni nomuni na lotu, nomuni na tamata, e nomuni saka tale ga na lewa. Na veika keimami lako curuma, na kena lewa, na kena iwali, E koto ga na qeteqete ni ligamuni. Kemuni sa vakanuinui ga kina na Kalou, ni ko ni na qai vakayaco lomamuni saka tu ga ena nomuni sala vakalou, gauna vakalou, ko ni na qai walia saka tiko kina. Ke tu na ka mo ni valuta, ko ni na valu ga na nomuni valu vakalou, nomuni gauna ga na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei keimami ni vakadeitaki saka tiko na neimami vakabauta. Keimami cabeta na veisokalou eso se keimami qaravi kemuni, na veisala keimami qaravi kemuni kina na Kalou, me vaka na nomuni kacivi keimami. Keimami qaravi kemuni ga. O kemuni ko ni na qai valu ga ena vuku i keimami. Baleta ni keimami vakabauti kemuni na Kalou, na kaukauwa ni nomuni tucake tale mai na mate, ni ko ni sa neimami ito. Ko cei mai na keimami meca? Ko ni sa dolava, ko cei mai na sogota? Keimami dabe ena siga levu nikua. Na ulu ni veiliutaki, matabose ni qase, vei iratou na qase, vei ira na qase, na italatala, na ivakatawa, na tuirara. O ira era vakadavo ka ena kena cicivaki na nomuni lotu. Sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni na lumuti tu na ilumu vakalou. Me ra raica saka tiko na Kalou na yavu ko ni vosa kina me tuberi. O ira na nomuni qele ni sipi ena sala e dina, e dodonu, e savasava. Me vakalesui na yalo me ra lesu vei kemuni na Kalou. Ena veitikotiko ni lotu kei na loma ni veivaini keimami tiko kina na Kalou, na vanua ni bucibucini, na vanua ni veisusu, na vanua ni, me vanua ni vakaveikilaitaki. Me vei ira era se bera ni kilai kemuni, me ra kilai kemuni na Kalou. Keimami sa laiva kina vei kemuni na kena cicivaki na nomuni lotu ena veitikotiko ni lotu kece sara. Sega wale ga e California, e vuravura. Sa nuitaki kina na Kalou na veilumuti, na nomuni veituberi, na nomuni veivakaukauwataki. Se mani ko ni na valu sara na Kalou, ni ko ni na duru kaukamea ka bai parasa saka tiko ni kena cicivaki, vakatulewataki na nomuni lotu e vuravura taucoko sara, taucoko. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nidai. Keimami sega ni rarawa. Keimami raica na nomuni vinaka, na nomuni dina, na nomuni loloma. Kemuni qai raici keimami, tuberi keimami madua. Gauna, gauna keimami tarabe, keimami vakacalaka, vakacalaka na gaunisala ni neimami lakolako vata kei kemuni na Kalou. Gusu i keimami, o ira na veitiki ni oga i keimami, na yalo i keimami, sega ni dodonu. Keimami taura na gauna oqo na Kalou. Keimami vakatusai keimami. Yadudua vei kemuni na Kalou, vakatusa tale ga vakavuvale vakalotu na neimami dui vuvale. O ira na luvei keimami, na makubui keimami. Veika keimami sa sega ni dina, sega ni dodonu, sega ni savasava. Neimami muri mai keimami, na vakadonui keimami. Neimami caca veiwekani. Ko ni sega ni marautaka na Kalou. Ia loloma ni vosoti keimami. Vakanananu ca, nanuma ca, lolomai keimami ca. Ia loloma na Kalou. Ni vosoti keimami. Kakua sara ni cudruvi keimami. Ni lomana na neimami bula, ni vosota, bokoca, vakasavasavataki keimami vata. Siga levu ni tucake tale, siga levu ni qaqa. Siga ni qaqa. E vakasinaiti keimami vata ena Yalomuni. Dua na itekitekivu ni lakolako vou vei keimami. Ni lakolako vakalotu, ni lakolako ni bula vakayalo kei kemuni na Kalou. Sa nuitaka kina na Kalou, sa tu e matai keimami. Ni na vakaukauwataki keimami. Vakaukauwataki na yalo i keimami, ni gunu na yalo i keimami. Me keimami vakavolekati kemuni, keimami vei kemuni. Me keimami rawata tiko kina na kaukauwa. Kaya ko Paula, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate, me keimami curumi vuravura kina. Kei na veibuca ni veiqaravi sa tu e matai keimami. Ko na vosa ni masu sa cabe saka tiko vei kemuni. Na masu ni vakacaucau, na masu ni vakavinavinaka, na masu ni vakatutusa, kei na masu ni kerekere. Sa cabo sara tiko, sega na yaca tani. Dua bula na yaca, na yaca i Jisu Karisito ga na neimami Turaga kei iVakabula. Sega ni tacaki. Dabe sara tiko e ra. sere. Vinaka. Noda lesoni na yakavi nikua e kune mai na ivola i Paula na iapositolo vei ira na kai Filipai, kena wase 3, matai ni tikina ki na 14. Vakaruataka tale. Filipai wase 3, tikina e 1 ki na 14. Au na tovolea meu na wilika yani vakadodonu. Meu tinia, oi kemudou na wekaqu, mo dou reki ena Turaga. Meu vola vei kemudou na veika kau a vola e liu, sa sega ni ka rawarawa vei au, ia na ka dou sa tu vinaka kina. Dou qarauni kemudou vinaka mai na koli, dou qarauni kemudou vinaka mai vei ira era sa dau caka ca. Dou qarauni kemudou mai vei ira na cili. Sa i keda ga na veicili, ko i keda sa masu vakayalo vua na Kalou, ka rekitaki Karisito Jisu, ka sega ni vakararavi ki na yago. Ia ko i au, e dina sa noqu na ka vakayago meu vakararavi kina. Kevaka sa dua tani e nanuma sa tu vua e dua na ka vakayago me vakararavi kina, au sa uasivi cake kina. Au sa cilivi ena ikawalu ni siga. Au sa sucu me luve i Isireli, mai na yavusa i Penijamini, o i au na Iperiu mai vei rau na Iperiu, ena ka ni vunau oqo e Farisi, ena ka ni koma ketekete, ni vosota, au a vakacacana na isoqosoqo lewe ni lotu, ena veivakadonui sa yaca mai na vunau. Au sa sega ni cala. Ia me vaka niu sa qai vakayalitaki vakadua vei au ga na ka kece ga, ka ni sa uasivi cake kina na veikilai kei Karisito Jisu na noqu Turaga. O koya kau sa vosota kina me yali vei au na ka kece ga, na ka kau sa vakasama ni sa dei ni manumanu wale ga, meu rawai Karisito kina me noqu, me keirau kune vata kaya, me kakua ni tu vei au na vakadonui sa rawa mai na vunau koya ga sa rawa sa vakabauti Karisito. Na vakanuinui sa mai vua na Kalou ena vuku ni vakabauta. Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate, ka me keirau veitokani vata ena ka rarawa, meu vakatauvatani kaya ena nona mate. Meu yacova beka na tucake tale mai na mate. Au sa sega ni vaka kau sa rawata kece, seu yaco sara yani, ia kau na vakauta kece ga mai meu taura dina na ka ka tauri au kina ko Jisu Karisito. Oi kemudou na veiwekani, au sa sega ni vakasaumi au niu sa taura oti, ia na dua bau ga na ka kau sa kitaka, au sa guilecava. Na ka sa sivi, kau sa kakavaki meu tadolava na ka ki liu. Kau na tauca na sere sa kacivi au kina mai cake na Kalou ena vuku i Karisito Jisu. Sa qai mai wili vakavoso na noda lesoni ena yakavi nikua. Kerea na Tamada sa cece sara me qai vakalougatataki keda. Na sa. Na gauna na gone. Bera ga ni da dei kerea tiko na vei, da masulaka saka tiko na noda bula na gone, kerea tiko na veivakalougatataki na Kalou. I have a question for you children. By show of hands, can you measure how much your dad loves you? This much? That much? Can any one of you, can you show me how much? Or should I say how much you feel that God loves you? That much? Well, my version is measured by hands. Your hands can tell how much God loves you, kind of spreading till he fall flat on and die. That was how much God loves you. Da masulaki ira na gone. Keimami sa laveta na nodra bula na isolisoli. Na keimami sosomi na veisiga ni mataka. Ena rarama, vosa na nomuni tamata, tuberi ira na gone na nodra sala dodonu. Ira na qase mai, era na sega ni lako tani mai kina. Sa laivi ira saka tale ga oqo na Kalou. O ira ni lumuti ira saka tiko na Kalou, na nodra bula na veisiga, na nodra susugi, tuberi cake saka tiko na Kalou. O ira mera na dau kacivaka voli ga, Osana, Osana ki cake sara. Me yacova saka tale ga na nomuni gauna ko ni kacivi ira lesu kina ena dela i vuravura oqo na Kalou. Ke vukei keimami na itubutubu, bula ni veisusu kei na neimami loloma. Me vaka tale ga na rabailevu ni nomuni loloma. Sera vinaka, sera dodonu, sera cala. Na loloma vakalou, unconditional love, unlimited love. Me sobu saka tiko na nomu bula. Ni sa masu ena vuku i Jisu na nomu bula. Gauna sa bera ni Ka saka na vosa ni Kalou ena Marika wase 3 tikina e 34. Sa qai kacivi ira vata na lewe vuqa kei iratou na nona tisaipeli ko Jisu ka kaya, kevaka e dua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, ia me colata na nona kauveilatai ka muri au. Io saka. Ni sa tiko saka na ilesilesi ni vunau ena valenilotu mai Petaluma. Turaga na qase vakacegu. Au tu cake ena vukudra na lewe ni qase na ivakatawa kei na lewe ni vavakoso mai Montgomery, meu kidavaki kemuni ena siga levu nikua. Taumada malo vakalevu ni rawa ni yaco rawa mai ena siga levu nikua. Ni ra mai wasea na vosa ni Kalou ena Siga Tabu tale ga sa mai tu cake kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami sa tu vakarau na lewe ni vavakoso i Montgomery se na vosa ni Kalou eda na rogoca se da na wasea ena siga levu nikua, ka na vaqataki keda vakayalo, ka da na toso na duidui itavi eda dui qarava, ka da na vakila tiko na nona loloma na Kalou. Au mai kidavaki kemuni tiko vakalekaleka ena siga levu nikua, sega ni balavu sa vaka kina levu. Kidavaki tale tiko ga dua na nodatou lewe ni vavakoso vou e tiko rawa ena siga levu nikua. Na Kini Joji vata kei Venina. E cavutu mai na koro o Joma ena yasana vakaturaga o Kadavu. Rau vaveiwatini, a rau tiko mai na nodrau vola itara ni gole mai Amerika. Rau tiko rawa ena siga levu nikua. Rau sa tiko na turaga veiwatini. Au tu cake tiko ena vukuna na lewe ni vavakoso i Montgomery. Kidavaki kemudrau ena siga levu nikua. Na tavale na nomudrau rawa ni digia mo drau tiko rawa ena siga levu nikua me da mai wasea vata na vosa ni Kalou. Vakabibi na gauna da tu cake tale na Gone Turaga o Jisu Karisito. Nuitaki da na veitomani vata tiko ka da na veivukeitaka vata tiko na itavi sa veilesimi kina na lotu. Kemudrau tiko kina na vakaturaga veiwatini, au kidavaki kemudrau tiko vakalekaleka, sega ni balavu sa vaka kina levu. Kidavaki tale na lewe ni vavakoso. Na vakalevu nomuni rawa ni tiko rawa ena siga levu nikua. Na tavale na matasere kei na vakataritari tiko na sere. Sa da vakanuinui tiko ni sa da yacova tiko mai oqo na ikava ni vula ka sa da nuitaka tiko na lotu ni na itavi eda na lesi kina ena veigauna mai liu, da na tu vakarau me da na colata, me da na vakila tiko na nona loloma levu na Kalou. Au mai veikidavaki tiko vakalekaleka ena siga levu nikua, sega ni balavu sa vakakina levu. Veika so me kacivaki, na noda lotu masumasu ena macawa mai, na siga Vukelulu, ena qaravi tiko na veiyasai koro, vei ira na qase ni matasiga. Kerea vei ira na qase me dau masulaki tiko na noda lotu, noda vavakoso, na bula vakayalo, noda lolo, nodra vuli na gone, kei na noda volitara ni cakacaka kei na taqomaki vakalawa. Lotu masumasu ena Siga Tabu mai qo, ena 6, ena qarava tiko na vukevuke ni dauniyau, Levi Taukete. Veisiko, wasewase naba 3. Toka Sabuni Masi kei Mary Ponitiese. Sunday school, ena kena gauna ga. Mataveitokani, ena bogi ni Moniti, ena 7 na kaloko. Noda lotu na macawa mai, ena mai vunau tiko vei keda na wasewase naba 7. Patelei Leqa, Leitipa Leqa kei Panapasa Vatu. Vuli sere, ena qaravi tiko ga na kena gauna. Ena Siga Vakarauwai mai qo, eda na qarava tiko na noda rally ni soqosoqo ni turaga kei na soqosoqo ni marama. Ena 12 na kaloko, na soqosoqo ni turaga ena qaravi tiko i valenilotu. Ka ratou na soqosoqo ni marama ena lai qaravi tiko na fellowship hall. Nuitaka ni sa matata tiko na tikina ya. Ena Siga Lotulevu tale ga mai qo, ena qaravi tale tiko ga na confirmation class ni Sunday school. Ena 4 na kaloko, ena qaravi tiko i valenilotu, ena qarava tiko na turaga na ivakatawa. Levu ni soli eda solia rawa ena macawa sa oti, e 2,749 na dola. 2,749 na dola. Otioti ga vei kemuni na lewe ni vavakoso, ke dua na waqa ni vola e a toka mai muri, e sega ni volai tu kina na yaca. Au nuitaka ke kemuni kila, nomuni na waqa ni vola ya, ena redwood envelope. Ni qai mai raici au, sa tiko vei au na kena envelope. Tiko kina au mai vakadewataka tiko na itukutuku ena siga levu nikua, sega ni balavu, sa vakakina levu. Kena gauna oqo meda qarava kina na sere kei na soli. Na mataka ni siga ni qaqa, siga ni tucake tale. Ena taudaku ni nomuni solia taucoko na nomuni bula, ki mai tu kina na nomuni sarau. Gauna bibi, veika e koto na isolisoli, vakaraitaka na neimami lomani kemuni. Sa vakabauta ni keimami na lako voli na veisiga me keimami na dau nanuma tiko na Kalou. Na levu ni nomuni loloma, keimami dolele saka tale ga na neimami bula, na imadrali, na isigana, na ikatini, na neimami bula. Ka taucoko. Kena vakayagataki, ka vakauasivi tale ga me cabora na neimami bula. Madrali savasava, a isoro vakayalo vei kemuni na Kalou. Sa masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Gauna sa beka ni gauna sa oti na qase. Na ikeleniwai mai Saika, kaya o Jisu vua na gone marama, e rau dabe vata toka, a yalo na Kalou, koya sa lotu vua me lotu vakayalo, lotu vakaidina. Io saka. Sa tiko saka na turaga na ilesilesi ni vunau, na qase vakacegu mai Petaluma. Sa tiko saka na ivavakoso lomani e Montgomery ena siga levu vinaka nikua, siga ni tucake tale. Au bera niu vakayacora na itavi au gadreva meu vakaraitaka na mataka nikua se siga levu nikua. Au via cavuta na vakavinavinaka levu ki na ivavakoso ena loma ni gauna eda lako curuma. Dua na gauna bibi, na gauna talei, ni da cabe bula ki na Siga Tabu edaidai. Eda vakavinavinaka ni da colata voli mai na kauveilatai ena loma ni 40 na siga, 40 na bogi. Me rawa ni da dabe ena iserau ni Kalou nikua. Eda vakila eda sa tucake tale ga mai na dredre eda sotava voli mai ena loma ni gauna balavu. Meda vakatikitikitaka e 40 na siga kei na bogi, meda rawa ni raica tiko na vua ni veika eda vakarautaka. Meda vakarautaka vua na noda Kalou. Sa i koya na noda dinati koya ena noda lolo tiko mai ena 40 na siga kei na 40 na bogi. Duidui na ka eda lolovaka, e sa dua bulu ga na kena inaki me vinaka na noda bula vakayalo, me rawa ni da tacake tiko na veisiga ka da vakacaucautaka tiko na Kalou ena vuku ni nona loloma kei na nona veivakarautaki. Eda sotava kina na veivakalougatataki, na cakacaka, na bula vinaka, na kaukauwa, vaka tale ga kina na noda vukei ira tu era malumalumu, era tu maliwai keda na veisiga kece ga. Kila ni basika na siga nikua, eda vakusakusa, eda cabe mai na nona vale ena 6 na kaloko na mataka lailai nikua, sa tekivu na lotu, eda mai soqoni vata ka da vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga. Eda raica na Kalou ni sa levu ko koya ka lailai na veika kece ga eda lako curuma mai ena 40 na siga me yacova mai daidai. Sa cavuta tiko kina na vakavinavinaka levu vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, na noda duavata voli mai meda vakatikitikitaka na veika so eda dau vakalatilatitataki keda tu ena noda sagata meda toro cake, meda vua. Baleta sa i koya na inaki levu ni Kalou meda tiko, meda rawata tiko na veivua vinaka ena veigauna kece ga eda qarava kina dua na itavi se dua na cakacaka, se dua na ka eda kitaka, meda saga tiko ga na vinaka. Baleta sa i koya na ka vinaka e vinakata na Kalou. Ni da sa cakava na veika lalai kece oya, eda sa qarava tiko kina na ivunau levu, sa i koya na bula ni veilomani, cakacaka vata kei na duavata. Ni tiko saka kina na ivavakoso e Montgomery ena yakavi nikua, au cavuta tiko na veivosa vinaka ni vakavinavinakataki kina, sa vakavinavinakataki ga vakalevu na Kalou na Tamada, koya sa vakavuna na ka vinaka kece ga ena noda bula. Na itavi saka meu nanuma meu mai vakaraitaka saka tu nikua na ilakolako ni noda lotu. Au na sega ni taura vakabalavu na gauna ni noda veitalanoa se meu vakararamataki keda ena vuku ni veiliutaki na loma ni noda lotu eda vakarurugi voli kina, na California Nevada. Koya na veika e qaravi voli mai ena loma ni matabose ni qase me yacova mai na Siga Lotulevu ena loma ni siga Vukelulu na macawa oqo, ena vuku ni lakolako ni lotu ki Centennial, me lai qaravi kina na veivosaki ena tairuarua ni noda lotu. Sa i koya na tabana ka vakarurugi tiko ena matabose ni qase vei keitou na ivakatawa kei na kena ituirara kei na kena veiliutaki ni veisoqosoqo, kei na veiliutaki mai na tabana ni lotu vakaviti ka vakatokai tiko na Fiji Mission, ka sa tekivu tale tiko ga kina e vica na valenilotu. Na ilakolako oqo e sega ni ka vou, sa tekivu voli mai na loma ni vica na yabaki sa oti. Dua tiko mai na yacana na caucus, sa mai veisau me sa matabose ni lotu vakaviti. E noda tale ga na gone ni Viti ka toka kina eso na veivalenilotu. Na sasaga ni lako cake, sasaga ni veivakaduavatataki ena vuku ni noda tiko ga ena dua na loma ni koniferedi, ka rua tiko na tai ni noda lotu na gone ni Viti. Ni raica ni ratou lako mai na kena veiliutaki ena lotu cokovata ka qaravi vei kedatou, ratou kauta voli mai na tabana ni Olive, se the Olive Branch, me soli tiko mai me ka ni nodratou segata tiko me cokovata na noda lotu. Sa vaka tale ga kina ni tou cabe cake yani ki Centennial, turaga na italatala mai Petaluma, vei au ena kena veiliutaki ni matabose, na ivukevuke ni liuliu, na ivakatawa mai Petaluma, vaka tale ga kina na vunivola ni matabose. Mami vakavinavinaka na sota totoka, na sota vinaka, na soli na kena draki, na kena yalo, e keimami lai veitalanoa. Sa balavu tiko mai na veitalanoa, tekivu mai vua na marama na bishop sa biuti keda, sa vakacegu. Sa mai dua tale na veiliutaki vou. Ka ra sa nanuma tiko me ke dua na ka vinaka me mai vunau o koya, sa dua tu ga na noda lotu, se dua tu ga na veiliutaki ni noda lotu na gone ni Viti. Au via vakaraitaka ni ilakolako e ciqomi vinaka na ilakolako cake. Keimami lai veitalanoa ena kena taleitaki na rai oya. E vaka ga e na ikau ni noqu vosa nikua, au kaya tiko, a yalo na Kalou. Tou nanuma ni tu na duidui ena loma ni noda lotu, se i vei beka na Kalou ena noda lotu. Vakavinavinaka ni keimami sota ena rarama ni neimami veitalanoa, ena bula e veiciqomi, na bula e taleitaki, e veivukei, veitalanoataki na duavata. Ka keitou kauta cake tiko yani na matabose ni qase me toka ga na kena idavodavo sa koto ya, me sa da vakaruru ki na komiti ni Fiji Mission, qai tawase rua me vaka e rua na tabacakacaka. Dua, kedatou na tiko na toba, ka dua o ratou na tiko mai na koro turaga mai cake, ka da sema ki na kena veiqaravi na lotu vakaviti. Sega ni dua na malewa se dua na ka dredre ena vuku ni vatutu sa kau cake oya, keimami sa taleitaka. Sa kena inaki sa qo me da mai vakararamataki na lotu e Montgomery nikua, mai Petaluma sa na qarava na nodratou ivakatawa, mai South Heywood sa na qarava na ivukevuke ni vakatawa e Santa Rosa ena veisau vunau. Kena ibalebale tou sa na kovuti kece na siga nikua, ni na qai mai caka na reli ena siga Vakarauwai, na macawa mai qo ka sa kacivaki tiko na itukutuku vakatuirara. Eda na qai tara vakavinaka na kena veitalanoa ni sa oti na reli ni marama kei na turaga, na lako tale ga mai kina na veiliutaki ni Fiji Mission ka segati tiko na turaga na italatala. Au sa vakavinavinaka tiko ni rawa ni da Bula goci, vakararamataki nikua. Ena siga Vakarauwai ka tu mai ni oti na reli, keimami na tiko tale na veiliutaki ena matabose ni qase, vaka tale ga kina na Fiji Mission. Ka da na mai veitalanoa, saumi kina na noda lomatarotaro. Sa laiva tale tu ga na yakavi nikua ni oti na vakasigalevu kei na dua na gauna ni noda veitalanoa. Qai saumi kina na veitaro e tu vei kemuni na turaga kei na marama, meda walia kina se cava na veitalanoa eda nanuma se na taro eda nanuma meda taroga. Eda na qai lai taro tiko yani ni sa oti na noda vakasigalevu ena sigalevu nikua. Kila ni ra marau tiko mai na turaga na qase levu ni ra na lako mai ena vula ko Julai, vaka kina na ivukevuke ni qase levu, vaka tale ga kina na turaga na vunivola levu ka sauma taucoko na koniferedi California, Nevada. Oya vata kei na keda ivaqa ena siga ni lotu cokovata na ikavitu ni, ikaono ni siga ni vula ko Julai. Eratou sa sureti tiko mai, sa saumi taucoko mai na nodratou ivodovodo mai na koniferedi. Vaka tale ga kina na noda ivaqa ena siga mai Centennial, sa sauma taucoko na koniferedi ena nodra tokona saka tiko na noda lotu vakaviti na marama na bishop kei na koniferedi ena California, Nevada. Ka sa vakanuinui tiko kina na qai mai lotu ena vula ko Julai. Ena sa na dua bulu ga na isoqosoqo ni lotu vakaviti ka vakarurugi ena California, Nevada. Sa vakanuinui tiko kina na tuberi keda na Yalo Tabu, na noda ciqoma na ilesilesi oqo. Ka da raica saka tiko ni sa dua ga na sala ni noda duavata, sa i koya o Jisu. Jisu Karisito na noda iVakabula. Yalo na Kalou. Koya sa via lotu vua, e dodonu me lotu vakayalo ka vakaidina. Ni tiko saka kina na turaga na veiliutaki sa tiko nikua, na ilesilesi ni vunau, ni tiko na turaga na marama. Au mai vakavinavinaka saka tiko vei kemuni ena vuku ni noda lotu, ka vaka tale ga kina na kena itukutuku me baleta na noda lotu vakaviti California, Nevada. Sa vakasaka yani. Na saka au sa kerea sa tu ga na nodrau vakataukeitaki na vuvale rau sa tu mai Viti. Rau sa mai dolea saka tu ga na vosa ni veikidavaki e tauvata vei keitou. Vinaka, vinaka. Ni bula. Io. Tou bula vinaka. Saka. Vinaka. Me tiko cake saka meu dolea toka na vosa veikidavaki. E ka levu ni rau vakavinavinaka, keirau mai kidavaki tu ena valenilotu vinaka oqo. Sega ni mai tadra sara mo ni mai tu cake sara vaqo, me dolea na vosa veikidavaki. Me tu cake ga mo vakavinavinaka. Ka levu ni rau vakavinavinaka ni keirau mai kidavaki rawa tu ena valenilotu vinaka. Vinaka sara vakalevu. Kena levu. Sere sara ni vakavinavinaka. Sere ni vakavinavinaka, ni sa sureti meda tu cake. tucake. Aleluya, sa tucake. Aleluya, Jisu sa tucake mai. Sa tucake, sa tucake, lesu bogi tolu ga. Vatu levu sa dregati, sa kavale ga vua. Sa tucake, aleluya, sa tucake, aleluya, sa tucake, aleluya, Jisu sa tucake mai. Sa tucake, sa tucake, me tamata kece ga. Lomalagi sa dolavi, sa kila sa domala. Sa tucake, aleluya, sa tucake, aleluya, sa tucake, aleluya, Jisu sa tucake mai. Me na loma vakatamata ena siga ga oqo. Me sa lako vei koya na vakamuduo. Sa tucake, aleluya, sa tucake, aleluya, sa tucake, aleluya, Jisu sa tucake mai. Na vakalevu na sere vakalekaleka sara. Bera sara tiko ga ni sere ni vunau vakalekaleka, rawarawa. Gadreva ga meu ni yalo ga, se meu talanoa ga, bula ni neirau ilawalawa vakalotu kei na turaga tavalequ, turaga qasenivuli, keirau mai vakaitavi vata tiko na siga levu nikua. Ni raica tiko ni wili tiko na lesoni, keirau lesoni tale ga ya. Bula nei Saula, na neirau gauna ni bula vakaveitavaleni. Na yacova mai na 92, keirau a tu sara tu ga ni tukuni na lotu, rau meca tu ni lotu. Yacova ni sa mai 92, sa kalawa e liu. Vuvale veivositi, veivolekati. Sa tukuni vei au na qase ni lotu, mo sa qai totolo mo dau vunau. Au qai vaqo vei iratou mai na 92, au na tekivu mada ena noqu Jerusalemi. O ratou ni na gone vata kei tavalequ. Mission kau, keitou qai cakava tu ga na masumasu i vale. Me yacova na 98, bera niu qai lako mai na 99, rau sa soli bula rawa yani au qai lako mai. Au vakaibalebale vei au na noqu sureti koya mai vakaitavi, keirau vakaitavi vata. Vanua tale ga qo ni a kila kina, au sa vakaraitaka oti. Na mai yali na vugoqu, a mai tu kina ki cake qo. Dabe kina i cake qo na turaga tavalequ. Au vakavinavinaka na siga ni tu cake tale. E vakadeitaka vei rau vakaveiwatini na veika rau sa lako curuma tu na mai leqa na nodrau itini. Toni sa lako na vakacegu. Kei na katuba sa mai dola nikua. Sa qai koya ga na vo ni mate. Da qai vakarautaki keda ga yani, meda lai vakatataka vata kei ira era sa liu ki na vanua e vakarautaki. Da masu. O sega na aua ko ni sa vakarautaki mo ni rogoci kina na lomamuni kei na veiveisau ni nomuni tukutuku vakavinavinaka. Ni matata tiko vei au na noqu rogoca na domomuni. Ena iotioti ni aua ko ni sa qai vakadeitaka kina, tukuna na itukutuku oqo. Ia ko i au oqo, mo ni tala, meu lako ena vukumuni, meu waqawaqa wale ga ni lomamuni. Biuta ki gusuqu na nomuni vosa. Vosa ni veivakatataki cake, vosa ni loloma. Ia me kakua sara vei au, kakua sara vei au meu vakacala e dua na bula ena siga levu vinaka nikua, Jisu na iVakabula. Sa raica tiko na ilavelave. Na yaco mai na bogi levu sa mai vakadeitaki vei au na bogi. Sa tukuna oti mai vua na marama vunivola, oqo na ulutaga. Vakasama ni da yacova tale mai e dua na siga ni tucake tale, gauna vinaka meda tu kina na sala da taroga na noda ilakolako makawa. Vakacava tiko na irairai kei Jisu ki na noda bula? Vakacava na noda bula ni veiqaravi? Eda na siga dina, eda na dauvunau. Sega wale ga ni da tukuna, eda bulataka tiko ena vakasama. Ia na mataka nikua, da mai dabe kina ena bogi. Ni davo tiko sa mama ni 12. Mataka nikua, sa votu ga mai vei au. Mo sa liu rawa mada mo vunautaka na kaukauwa ni tucake tale mai mate. Noqu lako mai muri, dou qai mai taura kina na ulutaga ko sa tiko na noda tu. Mo qai mai tekivu me dikevi kina na irairai kei Jisu ki na noda bula. Dabe na noda lesoni, rogo vei keda. Tikina e 9. Kaya o Paula, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Kei na vakadewa vavalagi, I want to know him and the power of his resurrection. Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Kemuni na turaga kei na marama, ena mataka, ena Crucifixion Day, ena itukutuku baleta na lauvako na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na iotioti ni vosa e cavuta na Turaga, qai tukuni vaqo. E butobuto, butobuto na vanua. Na kaukauwa e tukuna o Paula. Meu kilai koya kei na kaukauwa ni tucake tale. Na kaukauwa ni Kalou, na siga e mate kina, e buto, e kasei rua na lati ni valenisoro. Keitou vakadewataka na kosipeli sivata, Maciu, Marika, Luke. O Luke qai tukuna toka vaqo o koya, dua. Nona vosa na sotia ena bati ni Luke, ena bati ni Luke na kena wase 2. Sota. Tukuna na sotia, dina ga sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Dina ga sa tama, yalo savasava o koya oqo. Tukuna tale ga o Luke, o ira na tu wavokiti koya. Era tavia na saredra. Dua na sa gaunisala eda dau tavia kina na saredra, ni da qoroqoro, ni da raica na veika sa yaco. Oya na kaukauwa e tukuna tiko o Paula vei ira mai Filipai. Kaukauwa tale ga ya. Rawa ni tavia tale ga na saredra, ni da sa qai vakadinadinataka. Qai bale ga eda duavata kei na sotia, e Luve ni Kalou dina o koya oqo. Ia, ena mataka ni siga ni tucake tale, kaukauwa vata ya ko tukuni vaqo, tadola kina na ibulubulu. Dua vei iratou na kosipeli, tukuna ni dua na agilosi lai vaqiqica tani na vatu. Kaukauwa ya ka vosa kina o Paula, e vaqiqica tani na vatu, e tadola, sa lala na ibulubulu. Sa sega i ke ko koya. He has risen. Sa tucake tale o koya. Oya na kaukauwa e vosa tiko kina o Paula. Da rogoca tiko ni wiliki tiko vei keda na lesoni. E tukuni yalotaka tiko kina o Paula. Tukuna o Paula, o yau ena, o yau na Iperiu. Au sucu mai vua na tamaqu na Iperiu, tinaqu na Iperiu, au pure Iperiu. Au bula tradition vei ira me ra muria na lawa, na lawa vakaJiu. Kevaka e dua e kaya ni ca vakalevu sara, o yau e dua. Au a lako lai taura mai na lisi ni yacana era tiko mai Tamasiko mai vei ira na qase ni lotu, solia mai vei au me lako me lai vesuki ira mai me kauti ira i Jerusalemi. Ke dua e valuta vakalevu, antichrist, o yau. Ena gauna erau sa sota kina kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, Cakacaka na kena wase 9. Tukuna kina na nona veisau o Paula, rau sota vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, Jisu Karisito ena ilakolako i Tamisiko. E sega mada ga ni dua na ivacu. Ko na kaukauwa e tukuna tiko o Paula. Sega ni dua na ivacu. Sega ni dua na kau me laumotu kina se lauviri. Tukuna na iVola Tabu, dua ga na tiki ni rarama lailai ga e vakavolivoliti Paula wale ga. Vakavolivoliti Paula, na dau laga tiko na polotu. E cava e yaco vei Paula? Lotu vakatabaicu. E na kaukauwa e tukuna o Paula. Meu kilai koya vakavinaka kei na nona kaukauwa. Se me via tukuna vei kedatou o Paula, o yau na noqu bula vakapaula, Saula, antichrist. Ko na vatu ka sogota tu na ibulubulu, se na lomaqu, noqu yalo kaukauwa, noqu viavia levu, noqu valuta na lotu vaKarisito, e tadola. Sa vakila o koya na kaukauwa ya. Tukuna tiko kina mai Filipai, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai mate. Qai sa qai tukuna o Paula, kevaka era tukuna na cili, io, a cili baleta niu Iperiu. Na gauna au sa qai mai kila kina niu cilivi vakayalo, sa duatani. Sa veisau sara ga kina vei au, sa sega ni o Paula, sa sega ni o Saula, sa o Paula. Ko na noqu dau antichrist, I'm all for Christ. Sa sega ni ko i au sa bula, ka Karisito ga sa bula e lomaqu. E na kaukauwa e tukuna tiko o Paula. Ni vakila o koya ena mataka ni siga ni qaqa ka kau tani kina na isogo ni bulubulu. O Paula e vosa tiko ya ni kila. Koya na yalovatu, kevaka dua tukuna ni yalovatu, e au na kena tui. Au tukuna tiko qo, ni rau bula vakaveitavaleni, kilai tale ga mai Qauia, bau dua tale ga na yalovatu dau tu kina na gauna ya. Keirau sa vakila, da mai vunautaka tiko, da sa vakila. Kaukauwa. Ko na kaukauwa ya, au kila ni sa tukuni yalo oti tale ga kina e valenilotu qo. Mai na oti noqu sau ni bula na 92. Tou na gone era sega ni kau ni valenibula ena loma ni 7 na yabaki. Era masulaki ga. Na curumi tevoro, curu yani, masulaki ga, yali. E na kaukauwa. Vunautaka o Paula, au vunautaka tale ga o yau, na isolisoli e soli vei au. Kau mai vamadewataka na mataka ni siga ni qaqa oqo, sega wale ga vei ira era talatala. Kakua ni raica me o ira ga era sulu vinaka mai na Siga Tabu. Ena bula, na kena tutu ni bula sara nei Paula se Saula, digitaki koya na Kalou. Tukuna vaka qai wilika na iVola Tabu. Sa tukuni yani vei Ananaiasa ena tadra, ena raivotu. Lai lumuti Saula. A tukuna o Saula, koya ga oqo koya dau vakacacana na isoqosoqo lotu, tukuni mai vua, lako, lai cakava na ka au sa tukuna vei iko. He is my instrument. Au na vakayagataki koya me iyaya bula ni noqu cakacaka. Rawa ni kacivi iko, kacivi au. Kakua ni beci iko, Ko na nomu backbench tu ga, baleta e rawa ni kacivi iko na Kalou. Ena siga levu nikua. Kena itekitekivu ni lakolako na siga nidai. Na kaukauwa e vosa tiko kina o Paula vei ira mai Filipai. Ena vakanananu ni, ena vakasama nei Paula, na noda ilakolako vakalotu. Sega ni nomu totoka ya, fine. Noda sa lako rawa mai valenilotu. Ko noda vale na, sega ni nodra vale na, this is not for the saint. Sega ni lako mai vei ira era bula vinaka. Da lako mai kina ni da tamata ivalavala ca. O, e yanu nona mai via rere tiko nona mai vosa. Balavu wale ga, ia na mai vosa, matata vakavinaka sara tu ga ya. De dua beka ko a dau nomu rere mai Viti, o na yaco mai matanitu levu qo. Ena kaukauwa ni Kalou ko sa na sega ni mai rere kina. Vei Paula ena vakasama ni na lotu, wiliki tiko na lai cava, na cici cere. You're trying to attain. Mo rawata. Tukuna o Paula, sega ni vunau tiko qo, sega ni tukuna tiko qo, balebale au sa rawata taucoko. Se sega ni vakasama niu sa rawata taucoko. E? A noqu itovo, vakacava, bro? Vakarau noqu veiwali. Na vosa ni gusuqu, noqu itovo. Dua ga na ka au sa kila, na gauna au lutu kina, au guilecava na ka sa sivi, au kakavaki meu tadolava. Ciciva tiko ga na cere. Na gauna ya, na rai na vakasama nei Paula na lotu. Tevu mai, kila beka na qasenivuli, o na gone. Dau caka na, ko sa qai mai Olympics i muri na cici. Tiko na arena mai Eceni, kevaka donu, tiko mai Roma. Na cici koya wini, dau qai biu kina na isala qali. Me kena icocovi. Ni vola tiko na nona ivola o Paula, raica tiko na lotu me vaka na cici cere. Dua na ka o ciciva tiko mo rawata. Au sa kaya oti, sa vinaka noda sa yaco tiko mai, da sa tiko. Rogo tiko na, da rogoca tiko sa tekivu me tei tiko. Sore ni kau i noda bula, na vunau. Na vosa bula ena tubu tiko. E dua na vosavosa dau tukuna. Where there is a will, there is a what? There is always a way. Ni sa toka kina na nomu gagadre mo yacova na nomu cici cere. E vaka ni ciciva tiko, e vaka e dua na ioloolo. Ni yacova na ioloolo qai cava, qai drodro mai. Mo taura na ioloolo ya, ena qai drodro mai na veivakalougatataki, na kaukauwa ni Kalou. Ko na bula e sega ni taucoko, e rawa ni qai vakataucokotaki. Ena toka kina na matai, ena vakasama ni ka vosa tiko na o Paula, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Meu veivakauqeti vei keda. Nomu lotu me bula. Sega ni sa yaco ga mai ke, tale sara e dua na ikalawa mo toso. Mo tubu. Era dau lagata na gone. Read your Bible, pray every day, and then you will. O na tubu, e? Na tubu tiko na nomu lotu. Baleta na cava? Kakua ni wele. Mate sa vakayacora tu ga na ilesilesi e kacivi kina. Sega ni waraka ga na old age. Ira na gone. Se dua mai ke, dua mai ke. Keirau vakila, na yabaki sa oti, voleka ni dua na yabaki qo. Loma ga ni rua na vula, kila o Sili. Tolu na gone ga, na ratou ilawalawa, na gone, senikau ni vuvale. Tou lako veitaravi. Au vosa tiko qo. Sega ni da wele. Kakua ni vakawelei keda na ka what has America has to offer. Qati tiko na nomu cici, rawata tiko na bula vakayago, vakauasivi tale ga nomu ciciva tiko na cere, nomu ilakolako ni bula vakayalo. Karua ni lesoni se tiko ga na nomudou ena ilavelave. Na Luke na kena wase 13. Au na tukuna ga vakalekaleka, e lako dua na veitalanoa. A sa mai tukuna vei Jisu o Pailato e vakamatei ira vata na mai vakacabo isoro kei na nodra isoro. Na nodra dra e sa vakacabori vata. Qai sauma na Turaga, oi, dou nanuma na nodra mai mate o ira na lewe levu oqo, ni ra ca vakalevu mai Kalili. O ira beka ga era levu cake na nodra ivalavala ca. E vosa Jisu, sauma tale ga Jisu. Era mate ga baleta ni ra sega ni veivutuni. Toka ga na vakasama ya, na sega ni veivutuni, tukuna tale o Jisu. Se dou nanuma o ira na lewe 18, e baleti, lutuki ira na vale mai Sailoama. Ni sa ira e levu cake na nodra ivalavala ca? Sega. Baleta ga era sega ni veivutuni. A lako na vosa vakatautauvata. Ena loma ni veiwere ni, loma ni veivaini. Tiko kina dua na vunilolo. Na gauna e lako yani kina ki na vunilolo, me namaka me dua na vuana. Qai sega ni vua. Qai tukuna vua na ivakatawa ni were. Sa katolu ni yabaki na noqu lako tiko mai, mo mai raica na vunilolo. Sega ni sa vua. Sa vakacacana na vanua, talevi. Qai vuki o Jisu, qai tukuna na ivakatawa ni were. Turaga, ni laiva saka tale mada. Me tei kena yabaki tale mada. Meu cukiraka. Biu kina na de ni manumanu se na maniwa. Ke sa vua na yabaki mai qo, well and good. Ia ke sega ni vua, eda na qai musu. E yaloyalo e via kaya tiko i ke o Jisu, na bula ni, ena loga ni veivaini, ena Joni na kena wase 15, tukuni koya tiko na vaini dina. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Cava na yaco? Dou na vua vakalevu. Kevaka dou tawase tani vei au, dou na cava? Sega ni vua. Ena loma ni veivaini, vua, era vuavua e vinaka tu ya. Qai bula kina e dua na vunilolo. Vunilolo e okata oqo o Jisu, oqo e vaka na tamata tabu sara yani, sega ni veivutuni. Koya a cudruvi kina. Ni da sega ni veivutuni, e dau tu ni ga ena nona ibaleta ni da sega ni sa dolava na cava? Na lomada. Sa bera ni tei kau laivi na cava? A cava ka a vaqiqici laivi? Na vatu. E? Na isogo ni bulabula, eda sogota tu ga na lomada. Noda yalo kaukauwa. Sa laki tini na iVola Tabu, sa qai vosa lesu tale mai ko lomalagi. Vei Joni, vola oqo. Vakatakila na kena wase e 3. Tukuni kina, sega ni tukuni vola vei ira na isoqosoqo lotu. Tukuni sara ga mai na ulu ni lotu. Koya na italatala ni lotu mai Sariti. Au sa kila na cava? A? A noda lotu e kilai vakavinaka tu vei lomalagi. Au sa kila na nomudou ivalavala. Sa cava? Rogorogo vakaloloma ni tautuvu. Sa dou ga na bula. Dou sa cava? Ni da lako tu, eda vaka tu ga na ibulubulu. Vakaloloma na bula ya. Paula tukuna o koya, tamata vakaloloma o yau. O cei me sereki au mai na cava? Vesu ni mate. A cava e koto ena loma ni bulubulu? Yago ni mate. Cava e koto vata na yago ni mate? Sega soti vinaka na iboi, e? Na irairai. E vaka tu ya na noda bula. Eda stand out tu in the negative sense. E sega ni vaKarisito tu na noda bula. Eda tiko na loma ni veiwere, e rawa tale ga ni laurai koya vakayago sara tu ga, se sega tale tu ga ni veivutuni. Ka via kaya tiko o Jisu ena nona vosa vakatautauvata. Dua na veiwekani. Ena rarama ni tukutuku. Vatu ga, na kaukauwa ga ka vosa kina o Jisu. Ena ilakolako ni, lakolako mai na taudaku ni tucake tale. Sa dua na yaga vakalevu me da na vakasaqara. Eda na cicicere, eda veisautaka na noda mentality. Sa sega ni da lako ga mai sa ko koya ga na ituvatuva, me sa tradition ga, mai lotu, tuba. Qati na yalomu. Baleta ko sega ni kila na cava na siga, se na siga, se na tiki ni siga cava. A vakayalia kina na nomu bula. Ni da moce ga sa vakamoce vakadua. E cava kaya o Jisu? Au lako mai me cava? Rawa na bula, rawa vakalevu sara. Ia niu kaya tiko na bibi ni tawa, ni ko sega ni veivutuni e vaka na ibulubulu. Qo lai vosa mai kina. Vosa kina ni volai mai vei ira soqosoqo lotu mai Sariti. Sa vakatokai, dou sa camuda wale ga na bula, dou sa mate ga, niu sa raica na nomudou ivalavala sa sega ni vinaka vua na Kalou. Kevaka, vakasamataka, a cava e sega ni vinaka vua na Kalou? Sa cavuti ena vosa e rua. Turaga Tuirara kei na turaga e Vakatawa, na vanua au via base kina. Dua, kevaka e sega ni vinaka na veika eda qarava tiko, na noda cakacaka, baleta cava? Dua, da cakacaka tu ena dela ni sega ni veivutuni. Eda mai tu wale tu ga. Kena ikarua, tukuna o Jisu, Joni 4:24, a Yalo na Kalou, cava? De da mai vakayagotaka tiko ga na nona lotu na Kalou. Ka sega tiko ni ka tukuna mai kina. Vakatakila tale mai kina o Jisu me volai ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Sega ni vinaka vei au na vakayago. Vakayalo. Sa na yaga kina na cere, cici cere ena ilakolako vou. Ciciva na cere, kena dau vakalevu tiko nomu gauna ni vakayago. Vukica me gole levu cake nomu gauna ni vakayalo. Kana vakalevu ena vosa ni Kalou. Masumasu, vakasaqara na kaukauwa. Mo rawata na kaukauwa. E rawa ni qai dolava vei iko na isogo se na idola ni bulubulu. Me tu cake na Karisito ena nomu bula. Laki basika tale ga. Kemu irairai e tautuba, nomu bula ni veiqaravi. Ko lako yani. Se na vei na vanua, se ko siro, kena maliwa, era sa tu vakavuravura tu. Ko na laki cina caucaudre, ka masi matuituina. Ena veiyasana ko na lako kina. Kevaka e tu kina na buto, dau vei keitou na qase ni lotu, keitou sa raica tu na kava ba. Na vanua era sa taleitaka dua na itaba. Ko na vanua e veikacivi kina na Kalou. Sega ni lako mai ke me yaco mai, kauti ira mai valenilotu. E na vanua me ra sirovi. Me ra sirovi. Era talevi, era lai qolivi mai. Ia na kena iwalewale, tukuna o Jisu, vei kedatou na qase ni lotu, kevaka o kila ko kaukauwa, lako. Kevaka o kila ko na lai malumalumu, kua ni lako. Sa vei bro. Da lako, da lai wasea tu na vosa ni Kalou, da dabe. Ya na vanua era talevi kina. Au kerea veitalanoa tiko vata kei na tou qase mai Sinai. Au tukuna qo na Jisu a taleva na lewe ni Samaria ena igunugunu. A nodra ivakavakacegu. Vakayagataki na vanua, eso na vanua vaya, me vanua ni noda veitalevi, keda na qase ni lotu. Sega na lako yani na dua tani na motive. O keda na qai lako yani, eda veitalevi. Ni vakayagataki keda kina na Kalou. Baleta eso na bula, tu sara tu ga. Sega ni vakayalo, e sa vakayago. Kena ikarua, tukuna o Jisu, de da, ko sa via muri au, cava? Deny yourself. Mate sara mada ga o iko. Se o ratu, se o tawavanua, se o qase, se o gone. Tukuna o Jisu, ke sega ni dou sega ni vakataka e dua vei ira na lalai oqo, cava? Sega ni yaga noqu cava? Matanitu. Ya na vuna e vosa kina na vosa lesu tale mai kina o Jisu me volai ki na isoqosoqo ni lotu. Kevaka eda na lomatarotaro ena noda ilakolako vakalotu, e rawa ni na kilai vakavinaka tiko ni ko, you are the fig tree in the vineyard. Kena maliwa na veivaini, o iko na vaka tiko na cava? Na lolo. Sorry to say that. Ia, da vakavinavinaka ni bera lai cava ena tikina e 8 na karua ni lesoni. Vosa vakatautauvata o Jisu. Na domo ni tatara oya. Kemuni na turaga, ni tei laiva tale mada. Me tei kena gauna mo cukiraka tale mada. Solia tale vei iko na chance na Gone Turaga o Jisu Karisito. Nona tu cake edaidai, kena vakananumi. Solia tale vei iko na chance mo veivutunitaka tale kina na nomu ilakolako. Vakavinakataka tale kina na nomu bula ni veiwekani kei na Kalou. Kalou ni God of second chance. Second chances. E rawa ni more than, na gauna levu ga na nomu veivutuni. Kevaka vakavitu, vakavitusagavulutaka na vitu. E mada ga na nomu veivosoti. E rawa tale ga na vakacava liu na Kalou. Ke sa vaka na rabailevu ni nona loloma. Vakacava, ena vaka tale ga kina na cava? Rabailevu na nona veivosoti vei iko kei au. Sa na via vakarau mai tinia na lesoni. Cici cere. Vica ga na cere, ena ioloolo ko ciciva tiko. Mo yacova. Gona vaka mo vakauqeti iko kina. Kea. Vakauqeti keda kina na siga levu nikua. Da lako mai ke, me nomu aim tiko na Kalou, nomu ciciva. Dua. Kena vakavoui. Na Roma na kena wase 12. Na nomu lako mai me vakavoui, tukuna vaqo o Paula. Me vakavoui na nomu, na yalomu. Dou vakacabe isoro. Sa vinaka tiko na dau soli ka. Toka, na ikatini. Sa dau solia tiko. Na isigana. Na noda solia na noda gauna, na noda iyau, totoka. Vinaka. Paula e tukuna koya vei ira mai, tou mai Roma. Ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou. Au sa vakamasuti kemudou. Mo dou cava, solia na yamamudou me cava? Me isoro. E? Kena ikarua. Dou kakua ni vakatautauvatani kemudou vakacava? Kei ira era sa vakavuravura. Dou vakamatalia. Na kena vavalagi, me toka vaqo, don't be conformed to the world. Let you be transformed in the renewing of your mind. Ena ilakolako vou, ena cere ko ciciva. Gone cidroi. Qai lai vakavouia mai na nona vakasama, qai tu mai na vanua ni vakana vuaka, sa rai gaceva tu na kena na vuaka. Qai vakanananu lesu ki vale. Qai vakavouia kina na nona vakasama. Au tukuna vakaoya na vakasama. Qai kilai yaloda kina. Ya na cere meda ciciva tiko. Bera ni cakava e dua na ka, da vakasama tale vakarua. E cava oqo ina noqu lakolako vakalotu? E vosa tiko vei iko kei au. Kena ikatolu. Na Roma, na Taito, sorry, na Same 51, tikina e 5. Levu na gauna, tukuna na daunisame. O yau a cava? Sucu. Kauti kei na ca. Au a kunekunetaki ena ivalavala ca. Levu na gauna, sa na take it for granted because we are just human beings. E? Au tamata ga. O iko a qai vakatokai ga na tamata ni ko sa cava? Sa ceguvi iko oti. Sa soli vei iko na icegu ni cava? Cegu ni bula mai vua na Kalou. Vosa bibi. E so na gauna sa da dau cakava tu me noda, da rawa ga ni cover up. Just make it look good. Mo baleta ga ni tamata. Sega, sa cala. Cala sa cala ga. E? Vakacava nomu lakolako vakalotu? Dua tale noda cicivaka tiko na lakolako noda cicere. Taito na kena wase e 3. Veika kece sara ni o sa sili ena isilisili vakayalo. Sa vakasinaiti ena Yalo Tabu. Veika kece sara o na dau marautaka o iko ni caka vinaka. Caka vinaka tu ga ena mata ni Kalou. Ka kece sara o cakava e vakarokorokotaki kina na Kalou. Kena iotioti. Aisea na kena wase 40. Vakavoui ena kaukauwa ni Kalou. Tukuna o Aisea, o ira era waraki Jiova cava? Gumatua me da dau waraki Jiova. Levu na gauna sa lai wawa tale tu mai o vakatawa. Da ilakolako mada vakalotu, da rairai vakarawarawa mada ga. If there is a will, there is a way. Mo na kakua ni dau berata noqu cakacaka. O dina ena isana ya, o na dina rawa tale ga ni cakacakataki au mo dina vua. Ke levu cake na Kalou mai vua na nomu ilavo, o na cakacakataki iko me priority tiko vei iko na nomu tiko na vanua o kacivi kina mo tiko kina. Sa mai tini na vunau, sa vakanuinui. Vica na lima na ka vakatututaki saka tiko. Na cere, nomu ciciva tiko na cere. E tini matada. Kauta mai na bula veisau. Kauta tale mai vei iko na yalo ni qati. Toso nomu ilakolako ni cici liu. Tekivu saka tale ga ni ko sa vakadeitaka ni ko sa via cici na cere oqo. O ira na dau cici, sega ni ra dau cola tu yani na itutuvi, se dau, se na isulu lelevu, sulu bibi. Tekivu me tauluva so na ka ki na noda bula. E? Ka ga e rawa ni vakabibi, se vakadredre, se tatao na nomu cici toso ki liu. Qai masulaka nomu lakolako tiko, nomu lakolako vakalotu. Koya oqo ena qai trim ga mai, trim down ga mai. Ko sega beka ya na itukutuku ko ni gadreva me vakadewataki ena siga ni qaqa. Sa nuitaka na Kalou na nomuni vosa, sega ni na tale wale. Sega ni dua tale ga e vakuai vei keimami. Sega tale ga ni dua e taucoko vei keimami. Qai laiva na nomuni vosa me cina kina vei keimami. A rarama saka tiko na neimami sala. Sa masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Sere me tini kina na soqoni. Sureti saka tiko me sa lewe tu cake. Ni kerei saka tiko na qase me mai tinia tiko na lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na neimami Kalou, ni ko ni sa vosa vakamatata ki vei keimami. Keimami sa duavata kei na nomuni tamata ko Paula, nodra kaya tiko era gadreva me ra kilai kemuni, me ra kila tale ga na kaukauwa ni tucake mai na mate, na veitokani vata kei na ka rarawa ko ni lako curuma. Keimami sa duavata ena veivosa kece sa tau oya, ni keimami sa gadreva vaka kina. Keimami sa gadreva tale ga na kena vaqiqici mai na lomai keimami, na yaloi keimami, na vatu ka bika tu na neimami bula vakayalo, me rawa ni galala kina na veika keimami qarava na Kalou, me keimami qaravi kemuni ena yalo sa dina ka dodonu ka savasava. Ni vakalougatataka na nomuni tamata, qase vakacegu mai Petaluma, nodra bula, nodra veiqaravi. Vinaka vakalevu na kaukauwa e soli, ra qarava rawa tiko kina na itavi ena loma ni valenilotu era sa sema kina. Vinaka vakalevu nodra bula na veitokani, turaga na tavaledra, qasenivuli vakacegu. Keimami masulaka na nodra bula, na nodra vuvale, kau tani na nodra veidredre eso. Ia keimami vakila ni bikai rau na turaga veitavaleni na bibi ni yalo ena loma ni vuvale, ena kau tani na bula yaga, na bula e vakamaroroi ena loma ni vuvale. Keimami sa gadreva na nomuni veivakaturi cake na Kalou edaidai, me tu cake kina na bula, qaravi kemuni tale ga ena kena ivakarau ko ni sa kila na Kalou, mo rokovi, mo ni rokovi ni dokai kina na Kalou. Vakalougatataka na vuvale lotu Montgomery, ira na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli era wavu tu e matamuni. E sobuti keimami na nomuni vosa na Kalou, me keimami tu cake ka lako, ni ko ni sa tu cake edaidai me neimami vata kina na vakacegu. Keimami sa kerea tale ga na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu kei na vakacegu, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami vata edaidai kei na veigauna kece ga sa vo, ia me kakua sara ni mudu. Emeni. Emeni.